Los txog ntawm no los pom peb ib tug kwv tij Hmoob ib lub ntxa los tso rau qhov no na. Kuj tso tau zoo kawg thiab, ua ntej los thov txim ntawm cov tswv thiab na, pha dim tuaj txog ntawm no ces muab thaij saib xwb, yog li ntawd thov nej cov tswv ho zam thiab na, zam txim thiab. Muab thaij rau hauv no rau cov phooj ywg tau los ua kev kawm, qhov no yog sab laug na. Ces mus qhov no, mus no mus rau tim no na, tsis paub tias lawv puas yog tso rau ntaus mus li no na. Tab sis mas raws lub ntsis mas tej zaum nyaj yuav yog lawv tso ntaus rau tim no, no los rau phab xis. Kuj puag los ntawm no muaj ib lub roob loj nyob ntawm no thiab na. Ces tus dej ntws mus rau nram no, ces ho rov qab los li no tawm rau kis puag tom no mus lawm na. Los peb los saib seb nyob li cas na, kuv muab ntsia mas tej zaum nyaj yuav yog li no lawm lauj. Lawv nyob rau ntawm no yog lawv nyob rau ntawm liab na, nyob rau ntawm liab, ho cov roob ncig nyob rau ntawm keej no na, nyob rau ntawm keej no ces yog hmoov hluav taws na. Ces hais sab tsis muaj roob ntau na, lub tim no, lub tim no nyob rau ntawm hluav taws ib yam thiab na, nyob ntawm nas na, nyob ntawm nas no na. Nyob ntawm nas na, lub no nyob ntawm nas. Kuj yog sib thooj. Ho ntsuas lub sab tim no na, lub ntawm no muaj ib lub loj nyob ntawm no na. Lub ntawm no ces kuj yog nyob rau hluav taws thiab xwb na. Ncaj ncaj qhov no ntawd nws kuj yog nyob rau ntawm hluav taws thiab xwb, nyob rau ntawm peem na, nyob rau sab qab teb kuj yog hluav taws thiab xwb. Yuav los ntsuas rau tim ntej na, tim ntej, muab hais ces tim ntej ces puav leej yog hluav taws tag nrho xwb na. Tim no na, ntaus mus rau lub no na. Lub lawv ntaus mus rau ntawm ciav na, rau ntawm ciav. Lub sab tim no nyob ntawm maum na, ces yog ob lub no puav leej yog hluav taws tag nrho huv na. Kuj yog zoo kawg nkaus na. Tus dej ntws pem no los, ntws sab pem no los hla qhov no tawm rau tim no, muab hais cov roob no kuj tsis muaj lub yuam li na, cov roob no na, puav leej hum tag nrho na. Tso ntaus mus rau tim no na, ntxim mas lawv tso ntaus lub no mus rau saum no na, saum no. Ces ob lub roob no koj muab ntsuas ces tseem poob nyob rau ciav tag nrho na. Koj muab ntsuas ces tseem poob nyob rau ciav tag nrho na, muab ntsia na. Nyob ciav tag nrho na. Ces lub nram no nyob rau ntawm maum na. Maum ces hmoov hluav taws ces muab sib thooj, sib thooj nkaus no, huaj vam na, lub chaw no na. Kuj yog ib lub chaw huaj vam na. Kuj yog ua tau zoo kawg thiab. Ua tau zoo kawg thiab. Pem no los kuj tsis muaj li cas, qhov no ces yog sab laug na. Rov thaij zoo ib zaug na, qhov no rau los puag rau tom no, ces ho sab xis los sab xis tim no, los tim no, los puag poob rau ntawm no ces lawv ntaus lub rooj me me quav tim lub tsev dawb dawb tim no, ntaus hla lub rooj tim no, ces mus rau lub saum no, lawv tso ntaus mus rau kis no na. Ces muab hais lawv kuj muaj cov tub tau ua hauj lwm tau ua nom ua tswv thiab na lub chaw no. Raws li hnov lawv hais na, yog cov tub hlob na, cov tub hlob yuav tau nom tau tswv na, lub chaw no na yog tias nyob mus ntev na. Ua tsaug ntau na, ho yog nej cov phooj ywg ho nyiam no los pab tiv tam thiab na, kov subscribe rau kuv thiab, Ces zaum koj thiaj li yuav pom daim tshiab na. Nyob li no na, nyob liab tig rau tsov na, seej roob sab nraud yog nyob rau ntawm Keej na, ntawm Keej tig rau, seej roob sab nraud nyob ntawm Keej thiab Ciav na. Ces muab hais kuj cov roob dej kuj dhau tas thiab na. Tsov qhov no na, tsov qhov no kuj nkag lub daim tom no na, tsov na nkag lub daim no na, muaj tsis dhau sab nram no na, tsov na. Nyob ntawm Kuej, Kuej kuj yog muab hais Kuej kuj dhau lawm thiab na. Kuej yog roob av, yog tias muaj lub no mas nws kuj phem thiab tsis zoo thiab na, tab sis mas nws kuj tsis muaj. Nyob qhov no na, dhau rau lub plwg ntawm no xwb na, dhau rau qhov no lawm xwb na. Lub roob no yog yus ntsuas, yus yuav ntsuas lub ncov siab saum no na. Ces ua tsaug na, mam sib ntsib rau lwm daim.